Omukoro gw'okwosya ebikwato ebi gukoreirwe aha mwaro gwa Kamina omu gomborora ya Ndaiga omu disiturikiti eya Kagadi. Ebyokiibwe harimu ebitimba bya kokota na monofilament, amaato, amarobo n'ebindi byona ebirikubarirwamu biriyoni emwe na miriyoni 500. N'okureeba ngu twarwanisa okushoha kubi nanga shi okujuba kubi ebyenyanja, ebitimba ebi eby'okuharura enyanja n'ebindi tukwataniise na UPDF na FPU twabyosya kandi na bakama baabyo baabireeba baawitinesinga. Ninteekateeka ngu eki ekyakorwa nangwa n'obu kibaire kyakozirwe nituteekateeka ngu abantu nibaza kwetegyereza ahabw'enki eki nikikorwa. Asante mkubwa kukia twaile kuchoma kamba na haki mnaona kinye nafanyikana sahi hapa kukamina district ya, ya nini ya, ya hapa ya Kamina kinye nafanyikana, lakini sasa si tunataka usaidizi ya government tukiyasaidia si kwa juu batoto bako nasoma. Francis Gwazo Xavier orikukurira eby'enjubu omu disiturikiti ya Kagadi naagira ngu abajubi boona bakashomesibwa aha njubu enungi beitu kandi baguma bangire okugikuratira. Habweki obwokurora ebitimba binu byona kakuba bibaire bisigaire omu maizi okurora ngu omu bwire butali bwa hara enyanja nesobora kukora ki? Kuhwamu esamaki habwokuba catchability rate eyebitimba binu eri haiguru muno muno muno. We have failed to, to understand ekya gavumenti ekumanyisa. Nabwekyo nkusaba abasohi abasohi tuhindure tuhindure enkora ikiriza kubonabona baitu with the time nubwo businguzi. Lieutenant Musa Shaban orikuduumira amahe agarikwerinda enyanja ya Mwitanzigye omu disiturikiti eya Ntoroko hamwe na Kagadi naagira ngu tibarikuza kuriha okurwanisa enjuba mbi aha nyanja egi. We have several times sensitized them on the use of bad gears, the monofilaments, cast nets, undersized hooks, undersized gill nets, the beach sign, tycoons, but in most cases they redundantly don't listen. Like you can see, we have just been here 5 months ago, yet we have sensitized them in Chitebe, at Chitebere. Since 2021 to date, the work which have been operating here as fishermen, it was most of us, like 80%, we are practicing in illegal fishing. Abantu abarikurenga omu 2000 nibo bakwasirwe kwiyahurira egitandika aha nyanja ya Mwitanzigye kandi abantu 43 bakatwarwa omu kooti abandi batwarwa omu kihome. Okuruga twizire kunu okuruga mwezi gwa katano tukwasire abantu abarenga mu 2000 nitukwasire, baitu hari abembezi babandi hata abantu baitu norora nibasera byakulya tebalina biki biki nibacuracura baitu twatwaire mu prison na 50 tibakuhika. Iteeka erisya erya Fishing Act 2022 rigira ngu omuntu weena orikukwatwa arikujuba kubi ninga aine ebikwato ebitarikwikirizibwa omu kujuba okumushanga orikuguza ebyenyanja bito yakwatwa natwarwa omu kooti kandi nakomwa emyaka 3 ningashi ashashura miliyoni 40. Gashakwa Thomas Tumwebaze. Omu ofiisi eya Internal Security.